Shalom. Orasma di hamuamang dainang nangaka naribot nadi bagas joroon dohot nadi bagas tabe. Ada orang so masuk hita tapahohoma martang yang be mahita di bagasan rohatta. Amin. Tapuji matuhata maredehita sian buku ede nomor 565 ayat sada dohot 2. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di perbadian na temo palangit dohot tanoon. Amen. Mangasahon debata say hamona nga do ulahonotta, ngot maho ale parhinaloan, tarsunggul maahu dibuha siang ari. Pujiok kumaho di tonga-tonga niya kabangso ale Tuhan. Edehonok kumaho di tonga-tonga niya kamarga. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan. Sailehon jalapatubu madihami haporseaon nasitong. Tabay maha porsiaon nami ganupari asalam togu. Lehon madihami holong ni roha naso marpangasi. Asa holong roha nami diho doho didongan nami jolma. Leho dihami pakirimon na mangolu. Asa marlas ni roha hami mabahen lomo ni rohami. Say oloy mapangiduan nami. Allah ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Turpuk epistel di pertanyaan di bagasan Bornginon. Imana tarsurat di buku Markus bidu onom ayat onom B sahatu ayat 10 tolu. Tajahama margati soring dayak na parpudian non rap mahita majahasa. Markus onom ayat onom B 1 ayat 10 tolu. Songonon mahatani debata. Laos diliati ma akahuta dinasaluati mangajari. Bungi di joma
12 jumonok dipukama marsuru nasida mardua-dua di lehon matu nasida puaso mamaksa akato dina modar jala diorai ma bonon nasida manangaha tutonga dalan manang roti manang hajut manang hepeng di hohospe dah holan tukot alai dengan marsipatu hamu jala dan jadi pakai umuna baju-baju dua nina laos didokdo tunasida ia dung dibongoti hamu jabu disima hamu mian paima borhat musek mulu adung isini huta naso olo majakon hamu jaladang ditangihon hatamu tadi kok kamu mai laos pirpir hok kamu ma nang orbuk nang lohot di tot muna bahen panidangion tunasida jadi borhat manasida marjamita madokon paubahon roha rabhita jala torobdo sibolis di pabali nasida lan nahasitan dimiahi gabe malum di bahen ido saatnya debata martua dona tumangihon hatana debata jalan nau peopsa amen. Asini roha madihamu dohot dame nasian debata amata di bagasan Kristus Yesus Tuhatai amen. Huria na nihaholongan ni Tuhata Yesus Kristus diborngin sadarion marparasauran mahitang dohot Tuhata marhite-hite partangyangan dohot hata ni debata tersurat di Hesekiel bidudua ayat sada ro di ayat napalimahon ujahama dihita songonon ma didok desi jadi didok ibana ma tuau ali anak ni jolmah ujakon mapatmu asa makatai au tuho dungi uju makatai ibana tuau bongot ma todii tu bagasan au laos di pajongjong au di patu gabe manangi-nangi au tu ibana na makatai dohot au dungi dido ibana matuau ali anak ni jolma au marsuruho tu halak Israel tu bangso akan mangguturi dopak au nang nasida nang opu nasida se merbalik do sian ahu rasi rasa sadarion ahu matongon marsuruho tu anak ni akan pirbohi dohot natakang maroha jala dohonommu matu nasida boti hatani Tuhan Jehovah alai anggo nasida manang tangi hononna manang dang ay bangso pangguturi do nasida
gabe diboto na sida naung adong panurirang sada di tonga-tonga na sida. Ora nidong sa ne turpukta. Kadongan na nihaulongan di bagasan partangyangata bornginon agak sumurut mahita mangihuton ibadah di bagas coro alay dang nagabi mapakurangi hita mangihuton ala adongdo di patupa huriata ima live streaming postdorohanami aka ruas ni huria na biasa ro pertangyangan dihutod do nuaing pertangyanganon marhiti-hiti live streaming ima pakurhon ni nalam meningkat jolma na terjangkit virus COVID-19 siai jala tabuab bima ditangyang tak ganup mersada-sada ganup pari ganup tiki asa salpu jala margugu hita mengadupi panahit COVID-19 siai nunga dijulutta nunga diadupatta namasay dang tabereng dang taida alay pakorhon na buy ni ida ima akka namarsahit akka nang jumolo doho akka namasa di akka baritai rumah sakit sudah penuh di dia teh Bekasi ya do di ngaran nasing nai di Pontianak diberitakan 74 atau 75% rumah sakit telah terisi alami peningkatan COVID-19 terjangkit. Hatan itu hatta namasa songoni dipergugui hitanwai. Ima masa panahit, masa kekhawatiran, masa biar, masa rasa-rasa satokinay na mahabi portibyon ni narohana ni narohanta. Alay nang pinsongoni lamoru nuaing ima parsauran lamoru ima akka ulaw tadi tonga-tonga ni parnguluata alay hata ni debata madok tuhita ditikyon asa torusma makatahon hata ni Tuhani nang masa parukilon masa parsahiton masa akan masa di tonga-tonga ni ngolu ada yang gohita hala Kristen ikon manoktong makatahon barita nauli hala Kristen ikon manoktong makatahon hata ni Tuhani jala maparangihon di bagasan ngoluna ido jamita nabinoman ni Hezekiel tu bangsa Israel asa anggiat nian marhamubaun bangsoi manangihon hatani debata doho maparangihon di bagasan ngoluna dinang terbuang nasida dinaung dijajah nasida ditoruni gonggoman ni bangsa Babel dipargogoi Hezekiel asa mubarohana mulak tu debata diparangihon hata ni Tuhani jala dibaritahon si Hezekiel selama 70 tahun hamuna tinggal di hutaun sudah pasti alani ima didokon pakai hamutiki
maka ngeluhon hatani debata, maparangihon hatani debata, asa anggiat ro debata mandongani hamu, mandongani hita, jela manogihon hita mose mulak siat on, tutano ima tanota Jerusalem, ninna si Ezekiel ma merhiti-hite turpuk Ezekiel. Jadi lau idora tu hitan di bagasan tikyon. Asa unang gabe pir rohata manang pir pangalahota. Alane namasa noaing di tonga-tonga ning uluta. Asa taparangi homma hatane debata. Lau hita marsaur tu debata, marhite-hite tangiang, marhite-hite permingguan. Nang pe ikom melalui live streaming didokon di pangido hatan itu ani asalam serius hita marsoba tu ibadah nuaing tabereng mungkin nuaingon borginon akan meningkat orang yang mengikuti live streaming memuji Tuhani ala pidda nasyang garejaon tujabu ala ni covid. Tetapi hari-hari sebelumnya tabering alani kopiton lemuru do jolma lahomar persaoran tu debata sian kualitas ni angka maneng kuantitas. Nabui tabering merminggu secara streaming bisa dihitung. Anak sekolah minggu yang live streaming, ikuti live streaming yang dilakukan gereja bisa dihitung, kadang di bawah 10 orang, kadang naik 12, kadang-kadang tidak pernah sampai ke 20. Tapi kami yakin dari gereja, dari statistik lebih dari 20 atau bahkan 50 keluarga jemaat HKBP Jeruju mempunyai anak kecil, anak sekolah minggu. Lalu ditanya, "Amang ya do ibon hamuna mar minggu danahi dijabu di tatahamu itu gu hamu." Bapa hino namang ngalani kopi ton. Ai gabe marsak do iba. Ai gabe na asing do diputari. Tapi ladang dia rahon, dang ditugu, geleng nai. Gabi alasan makopit. Tetapi firman Tuhan mengingatkan saat ini, penyakit di dunia ini akan bermacam-macam yang harus kita lalui. Tetapi firman Tuhan mengatakan, jangan pernah berubah mengimani Tuhan. Jangan pernah berubah meperangi on hatani Tuhani. Nang songon idola di live streaming ganup hari Minggu. Ruas ni huriata merminggu di son 2 hari. Berapa kakak. Kemudian yang live streaming paling banyak 20 atau 30 keluarga. Ditanya kenapa mang? Wah, merminggu doang muna king, merminggu mang, live streaming inna. Adong dana mangalusi, daktar bayi namang, dang adong kuota nami, inna. Apa mungkin tuna asing ang do kuota na. Maneng alani na neng mar WA, maneng na mar game, kaya nakon lao tu kapi-kapi. Api mabigi hatan itu hani. Tak pola diusaha o pinasing. Buy dumasay. Alay hatan itu hatta di bakasat tikyon. Mau bagaimanapun dunia ini. Anggo halak Kristen. Ikon toktong maparangihon hatan itu hani. Mau bagaimanapun situasi kondisi di tengah-tengah ni perngoluan tak halak Kristen. Orang tua harus memberitakan firman Tuhan. Mana yang mengajari anak ini secara terus menerus di tengah-tengah ni ngoluta.
Alai rokod do di Ulangan pasal 6 ayat 7. Didokod di si asa ganup ari halak Kristen na porsean tu debata mengajar hon hatani Tuhani tu aka sudut na poso ditiki mardana-dalan ditiki marpungu dinalau modong dungdungo di manang nadi dia pe meringanan saya terus ganup mengajar hon hatani Tuhata manang songon dia pe kondisina manang didokon di hatani Tuhatai une manang naso une hatahon baritahon barita ni Tuhani hatahon hata hati kosani manang na ditolak pi manang naso di BGP baritahon hata ni Tuhani tara patariason hata ni Tuhani manang na modo-odo peruas nai terus baritahon hata ni Tuhani manang naso ditangi hopi terus parangeon hata ni Tuhani ima nadidokna di bagasan turpuk taon tu si Hesekiel au marsuruho tuaka bangso napir bohi dohok natakang maroha tetapi Hesekiel tetap memberitakan firman Tuhan tuaka naso manangihon tetap beritahon hatani Tuhani tuk tuhi hamuma saya nau kapon naro itu kan merhite-hite turpuk tahun jadi jangan jemu-jemu manengunang bosan hita memperangi hon hatani Tuhani alane situasi kondisi ta mulai dokon pareses na marjamita narhai na sida di son karakter kita jangan diatur oleh kondisi kita iman kita jangan ditentukan oleh situasi kita bagaimanapun kondisinya bagaimanapun situasinya pahit sakit atau bagaimana itu hona covid maneng naso hona covid tetap haporsionna tutuhani unang gabe ditihai debata unang gabe dihatai dongan alani hodoi gabe penghakiman gabe lam tubuh di dirina sahid alai baiklah berdoa kepada Tuhan asa dipergugui asa ditugu-tugu diparangihom mahatani Tuhani mulu mangulu di bagasan hatani Tuhani lau disido dilehot debata dihita ima gugu dilehot debata dihita ima sada spirit mulai dibahas kasih turpuk tahun ini dokem mana kingi toddi dungro debata usod joho anak ni jolma dungi roma au makatai mai bana tu au saor ma tu au toddi ni debata jadi roh Allah jadi ketika kita datang kepada Tuhan ketika kita marparsaurat doh Tuhani tabaritahon barita nauli Tuhan akan datang dengan sendirinya melalui Roh Kudus-Nya memampukan kita melawan Covid memampukan kita meningkatkan imun tubuh kita roh tu Tuhani martangia alai molo lam tati haido jolma alanong tar Covid hita lam Roma penekanan tu pikiran do tu roha lam menguasai ma kopiti di bagasan diri jadi akamang kenang na mengadopi panahit noaing do naso mengadopi behitan noaing na marpungu di son tetaplah berdoa kepada Tuhan Tuhan pasti akan memberi kekuatan Tuhan pasti akan membajakan dari tahun ngolu tahun mangalo panahiti mangalo roha-roha ketergangguan di tonga-tonga ni ngoluta lani pos rohata
Saya denunganan ni Tuhan itu hita maka nguluhoni. Namangihut siya turpuk tamuse ala hita noeng halak Kristen nang marhaporsiyaon tu debata. Diajak kita asa taparangihon hatana. Ala yakin doa daudo sian hita ima rohani bangsa Israel na menolak firman Tuhan, na menolak hatan itu hari, na jugul mangalo tu debata. Alay nakpesongoni marhiti-hiti turpuk taon dipaingot kita unang ngulo hita mangalo debata. Unang ngulo hita melawan Allah di tonga-tonga ni nguluta. Mari ikutlah jalan yang ditentukan Tuhan di tonga-tonga ni nguluta, yaitu jalan atau damai sejahtera. Ido diracakon debata di tonga-tonga ni pernguluata. Jadi lani ima maneng na ape na masa noaing di tonga-tonga ni nguluta, yakinkan Tuhan akan bekerja merhiti-hiti saluhut nai. Jala Tuhan akan mengarahkan kita ke arah kehidupan yang damai sejahtera. Mergogo mahita maparangion hatan itu hata di tonga-tonga ni ngoluta. Amin. Martangi yang mahita. Debata nami namar mulia, namar sangam, dohot na mga lehon holong, tuhami jolma na dihasyanganon, marhiti Tuhan Yesus Kristus, gabi hutadahami asini roham, gabi hutadahami pangaramotyommu di tonga-tonga ni ngulu nami. Gabi huboto hami di dia hami maringanan ima le Tuhan di tonga-tonga ni harajaomu marhite huriak. Gabi huboto hami nabal gado asin roham di hami ditiki huadopi hami permaraan, ditiki huadopi hami persahiton, ditiki huadopi hami ima aka eta-eta ni sibolis. Lau disido di pergogoi ho hami marhite-hiti todim. Gabi margugo. Gabi mangulu. Mangula di tonga-tonga ni ngulu nami. Lau margugo hami madok moliate pasang guarmu nabadiai. Hala dituturi todim. Tuhan jauh bandebata amanami. Ubegi hami hatam nabadiai. Nanaing parangi honon nami di tonga-tonga ni ngulu nami. Ima le Tuhan na makanguluhon hatam. Na marbarita nauli. Jala boy Tuhan hami. Mangulahoni di tonga-tonga ni ngolu nami maneng nasongo dia pihami mangolu. Molo masa sahit, masa permaraan, masa lasn roha, nang pasu-pasu, alayang go parangin nami, manoktong do pasanga guarmo nabadiay. Tuan Jehovah debata aman nami, di tonga-tonga ni luat namion noaing, umumna portibion, khususnya Tuhan di Indonesia, di Pontianakon, ima zona merah situasi ni COVID-19 lam mangararat tujol manuaing. Gabi mulak mahami muse Tuhan di tonga-tonga ni bagas sorom mangihuton parmingguon nang pertangyangan merhiti-hiti live streaming molorope hami tu bagas corom huang uluh kami maima protokol kesehatan
naung ni bagabagahon ni pamaretta nami. Asalam moro ima jangkitan ni virus namasay. Tuhan Jehovah di banta amanami. Pergugoy mahami dinamasay. Lehot dihami. Ima apul-apul siat todi porbadia. Jala margugo mahami mangadupi sa luhut nai. Terlumobi matuhan. Diangkam ruas nang akaw penduduk naung hona kopit noaing. Tuhomang pasatami na sida. Hasahoma na mga lehon hamalumon. Na mapargugoy aka medis. Na mapargugoy obat na pinangan na. Asang giat tubo hamalumon. Tuhami aka na marhayi pa sa dupinoaing. Jagay mahami Tuhan. Dinaulo hami pada laton aka aturan-aturan. Naung di bagabagahon ni aka pamarita nami. Dohot na di bagabagahon ni huria nami. Asang gia ale Tuhan dosian hami panahiti. Si marohamali Jehovah. Perdosa dohami. Maradupod dongan nami jolma. Maradupon ho terlumobi. Sesama sa luhunay. Sana terjalo hami pasu-pasung. Di tonga-tonga ni ngulo nami. Asimaruham matang yang nami marhiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita laos tangyang manon sian ruas ni huria. Mari kita bersatu di dalam doa. Allah Bapa kami yang bertahta di dalam kerajaan surga, kami memuji menyembah Engkau ya Tuhan, di dalam nama anak-Mu Tuhan Yesus Kristus. Di malam hari ini Tuhan, kami berkumpul di rumah-Mu yang kudus, mengagungkan nama Tuhan, menyembah Tuhan, melalui pertanyaan kami, baik yang berada di rumah Tuhan, begitu juga yang berada di tempat di rumah mereka masing-masing. Kiranya Roh Kudus Tuhan melimpah kepada kami, memberkati kami, seluruh jemaat Tuhan. Itu Tuhan kami ucap syukur dan berterima kasih kepadamu. Tuhan Allah Bapa kami yang bertahta dalam kerajaan surga, firman-Mu Tuhan telah disampaikan oleh hamba Tuhan. Apa yang kami dengar, kiranya firman itu menjadi hidup di dalam hati dan pikiran kami, serta firman itu boleh dapat kami lakukan pribadi lepas pribadi. Beri kami kekuatannya Tuhan melalui Roh Kudus-Mu, sehingga kami mempunyai kemampuan untuk
boleh memberitakan firman Tuhan di dalam kehidupan kami hari lepas hari. Begitu juga ya Tuhan, izinkan kami memohon kepadamu, karena Engkau Tuhan tempat kami mengadu, tempat kami meminta, untuk seluruh jemaat Tuhan yang mungkin di dalam pergumulan, kiranya Tuhan memberi kekuatan. Untuk kami jemaat Tuhan yang dalam keadaan sehat, beri kami Tuhan kegembiraan, dan beri kami Tuhan untuk selalu mengucap syukur dan berterima kasih kepadamu untuk kesehatan yang ada di tubuh kami pribadi lepas pribadi. Tuhan adalah Bapa kami yang bertahta di dalam kerajaan surga. Pada kesempatan malam hari ini Tuhan, dalam peribadahan kami, di mana sakit penyakit yang berkembang pada saat ini, kami juga menyadari Tuhan. Untuk itu Tuhan, berilah kesadaran kepada kami seluruh jemaat Tuhan, untuk boleh patuh dan taat sesuai dengan protokol kesehatan. Tuhan Allah Bapa kami yang bertata dalam kerajaan surga, kami yang dalam keadaan sehat mengucap syukur dan berterima kasih. Namun kami juga memohon kepadamu ya Tuhan, dengan segala kerendahan hati kami datang menghadap Engkau untuk memohon dan meminta pertolongan dari Tuhan, di mana Bapak, Ibu, anak, saudara-saudara kami seiman yang pada saat ini Tuhan, mereka menderita sakit penyakit yang ada pada saat ini, seperti Nyonya Munte Boru Marbun, Nyonya Siburian Boru Simbolon, keluarga Banjarnahor Boru Manalu, Nyonya Sihombing Boru Manalu, Nyonya Pak Pahan Boru Tampu Bulun, Lukas Juan Aser Pangkabean di Jakarta, Nila Putri Pasaribu di Jakarta. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami, sakit penyakit yang ada di tubuh saudara-saudara kami ini boleh sembuh dan sehat dengan kasih karunia Tuhan. Kami yakin dan percaya itu Tuhan, karena Engkau Tuhan yang berkuasa atas hidup kami. Untuk itu Tuhan, kiranya yang memberkati segala para medis, obat yang dimakan, Tuhan juga yang memberkatinya untuk kesembuhan. Dan Tuhan juga yang memberi saudara-saudara kami, jemaat kami yang sakit penyakit saat ini, boleh mereka bergembira, boleh mereka mempunyai kekuatan, dan Tuhan mau mendengarkan doa mereka pribadi lepas pribadi kepadamu ya Tuhan. Karena kami yakin dan percaya kasih karunia Tuhan selalu menyertai mereka dan kami juga. Dan mujizat Tuhan tetap nyata sampai saat ini. Oleh karena itu ya Tuhan, kami datang ke hadirat-Mu
Berkati ya Tuhan semua permohonan kami. Dengan sujud kami kepadamu, dengan merendahkan hati kepadamu, Tuhan mau mendengarkan doa-doa kami. Kami orang yang lemah dan berdosa ini ya Tuhan. Tetapi kami dengan penuh keyakinan dan percaya di dalam nama Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami, semua jemaat Tuhan yang menderita sakit dan penyakit pada saat ini boleh sembuh. Roh Kudus-Mu Tuhan menjamah mereka pribadi lepas pribadi. Terima kasih kami ya Bapa atas segala berkat karunia yang kami peroleh hari lepas hari. Malam hari ini juga Tuhan kami memohon kepadamu, pimpin dan bimbinglah kami seluruh jemaat-Mu Tuhan, untuk senantiasa selalu mendekatkan diri kepadamu, untuk selalu mengucap syukur dan berterima kasih kepadamu, karena napas kehidupan kami ada di dalam kuasa-Mu. Oleh karena itu Tuhan, jauhkan segala kuasa-kuasa iblis, kuasa-kuasa kegelapan dari tubuh dan jiwa kami, roh kami. Kiranya roh Tuhan sajalah yang menyertai kami. Terima kasih kami ya Bapa. Terima kasih ya Tuhan. Berkat-berkat Tuhan yang berlimpah yang telah kami dapatkan hari lepas hari, kami selalu mengucap syukur dan berterima kasih. Begitu juga ya Tuhan, di malam hari ini ibadah kami percaya Tuhan berada di tengah-tengah kami, melimpahkan berkat karunia dan kasih kepada kami. Oleh karena itu ya Tuhan, kami selalu mengucapkan terima kasih kehadirat-Mu. Ya Bapa, di malam hari ini juga kami serahkan seluruh jemaat Tuhan, baik yang berada di rumah-Mu yang kudus ini, begitu juga yang berada di rumah mereka masing-masing. Kiranya Roh Kudus-Mu Tuhan menyertai. Terima kasih kami ya Tuhan. Dengan segala kerendahan hati, dengan segala ucapan syukur dan terima kasih kami menyampaikan doa terima kasih ini kepadamu. Untuk itu Tuhan, sertailah kami hari lepas hari. Terlebih juga ya Tuhan, kami mohon dengarkanlah doa-doa jemaat-Mu pribadi lepas pribadi kepadamu. Terima kasih kami ya Bapa. Di dalam nama anak-Mu Tuhan Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami mengucap syukur dan berterima kasih. Amin. Tuhan
Datan nami Tuhan pasahaton hamau leteon ni rohanami Tuho. Allahu hilalahami do Tuhan. Holan alani asi ni roham sabing Tuhami. Terbaik kami marhahi pason sian arina salpu sahat tu bornginon. Huhut dilehok kotiki muse dihami. Boy marpung di bagas joromon. Madoho ti partangyangan sisa halisa minggu napi natupan ni huriam. Tuhan mauliate madiho nungatarias hatam tu tonga-tonga ni partangyangan nami di bornginon. Suang songoni tu kadongan nami. Naso tarbayan nasida romar pungurap dohot tami hinorhon niak kana masa. Pasu-pasu manang dinasida hata naung pinatol hasni naposomi. Asa gabe hatami maali Tuhan namar gugui hok kami. Manguduti ari-ari naung pinaradim dihami ganuk marsada-sada. Huhut sailam tabay mabisuk dihami Tuhan. Asa tarbaik kami madalani ngulu namion. Huhut pasidikon napatut si pasidingon nami. Asa toktong hahi pasoni songgop di pamatang nami nang di partodion nami. Sailam tabay madihami ali Tuhan. Rohana patut uduk tuganup aturan. Nanilehon ni panggonggomi. Suang songoni nani pasahat ni akka. Uluan ni huria marhite akka jamita. Asa anggiat ali Tuhan. Dang marisua ngali Tuhan hatami mamulus sabing sian parbinegian nami. Alay naing tarpasu-pasu hami saluhutna hinorhon ni hatami. Ay saurap dohoto do hatami ali Tuhan. Marguguhok kami mamasu-masu hami. Huhut mangalehon gugo di hami di bagasan pakirimon. Bornginot Tuhan mangido hami. Asa toktong maali Tuhan ramotan muhami di inganan nami ganuk marsada-sada. Di bagas nami ganuk. Suang songoni ali Tuhan. Nang akka yanakon ni huriam hinorhon ni akka. Ulaon manang parsikolaan na. Ikon holang sian natorasna. Pasu-pasu manang nasida ali Tuhan. Asanggiat nang nasida pe ali Tuhan. Dao sian ragam ni akka namasa terlumo bima. Sian sahid namasa di obason di sadok liat portibion. Tuhan buat kami di bornginot di tangyang nami. Sude akka nasinakapan ni huriam tutik-kitiki nanaing ro. Dang talpatu pasaut iali Tuhan anggoso didongani ho dipargugoi ho jala diparbisuki ho akka panitia suang songoni nang sude ruas di tonga-tonga ni huriamon alania li Tuhan mangido mahami tuho pasu-pasuhon ma lasni roha dihami lau makirim hasasaut ni nasinakapan ni huriam nang akasakap ni ruas ni huriam ganup homatoktong nama masu-masu sakap di Pariana konon nanaeng melanjutkan akka persikolaan sakap dia kayanakon nanaeng marsakap mardongan saripe hirim ni rohani akka naung marbagas di akka Pariana konon
Homa toktong nama masu-masu honia le Tuhan. Dibornginope le Tuhan mangido hami Tuho. Akayanakon ni huriam na sodapotan perkarijuat dope makirim dia sidok holong ni roham asa dapotan perkarijuan nasida hobar tu nani halomohon ni roham. Tuhan dibornginon hubuak kami maditangiang nami nangaka dongan nami nabornginon peak di podoman na hinorhon ni sahid marlungun ni roha hinorhon yak kanamasa na marukil hinorhon yak kanamasa di tonga-tonga ni keluarga pergugui manasi dali Tuhan asimaroham jala dibornginona li Tuhan mulak ne mahami tu bagas nami ganup homa namad dongani hami di pardalanan nami terbaik kami sahat tu bagas nami ganup merhahi pason jala bornginop piali Tuhan tu homa hupasahat tami daging tod dinami asa toktong uju mangulon hami di bagas nami ganup di bagasan hahi pason daus yang marani daging doh toddi nangaka dongan nami piali Tuhan naneng mangulon di tonga bornginon alai hinorhon yak kanamasa songonima keberadaan nasida ikon mangulon di tonga-tonga ni akkanamasa komatoktong na mga ramuti nasida suang songoni nangaka dongan nami di bornginon na ikon karejo hinorhon ni tuntutan pekerjaan nasida ramuti nasida Tuhan asa toktong marhahi pason mulak pajupang dohot keluarga di bagasan lasni roha Tuhan om matangiang ngele-hele nami nahusob bahok kami Tuho marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tatangya koma peliata martangiang mahita
Ali debata amanami na di Banua Gijang hodo harorwan ni salut seleho-leho na dinggan do nasa ulibasa na mauliutus upasat tami masenalo mitu hami pilihan nami tuho sejalo may gabi uwa na husus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asaw parhasyang hami pilihanon pati bulhon harajamu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay marohanami marhiti-hiti todim asalam tadahami godang ni sileo mitu hami asalam girgir hami madok moliati tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin rap mahita mangido di tangiang aliyama nami na di Banua Gijang sai pinorbadia magwarmo pamaharajamu sesaut malomoroham di botongon sono Banua Gijang leo matuhami serohang oluan siapari sesama dosa nami sompanesa nami di dosa dengan namar dosa tuhami unang hami tu giyot tu pangunjunan palua mahami siap pamago aiho na punah harajaon do tegugun rodia sangapon saliling nililing na amin. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus do tolong ni rohani debata amata do parsauran ni tod di perbadia ma nama masu hamu saluhutna amin amin Shalom, salam sehat.